alai di surgodo sambulo ni tondita alani rap mahita mangalaposa. Tuhan Yesus Kristus di papos do rohata paboa Yesus naung manaik tu banua gijang tu surgo sambulotai mangarade inganan dihita akan naporsea di ibana alani tamado ikon marlas ni roha hita di bagasan serep dohot uduk ni roha tapuji matuhata marede mahita.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonondo didok Tuhani. Bahenok kudosogot namonangi, rap dohot ahu hundul di habang saki. Songon ahu namonangi, jala hundul, rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan. Say pargogoy mahami makaporsyay anakmu nasasaday. Si Pangulo hami namanaik tu surgo. Asa huparahon hami roha banua gijang. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sikat ni patik di pesta, parningotan di hananaik ni Tuhan Yesus sadarion, imana tersurat di Markus 10 ayat sia. Songonon ma tersurat di si. Alai anggo Yesus naung mulak mangolu sogot di ari parjolo dung ari sabati. Di pataridahon do dirina jumolo tu si Maria Magdalena. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita laho mangulahosa. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amen. Hamuna akadongan na hinaholongan di bagasan serep dohot uduk ni roha
tatopotima luhutna pangalahota na humurang tujolo ni debata dohod dongan jolma martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala ama parasi roha dang lomo roham midah hamatean di pardosa mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i ubahin hupangido hami say sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami say sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asin ni roham say pargogoy mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Tabigema hata-hata baga-baga taringot tuhasesaan ni dosa isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata do nama mitori ise do nama dabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate alai dada holani naung mulak mangolu do jala disiamun de debata do ibana mangondihon hita hasangapon ma di debata na digijang amen. Tabigema hatan ni debata turpuk niari parningotan di hananaik ni Tuhan Yesus sadaryon ima natarsurat di Pesalmen 80 ayat 10 sahatu ayat 20 tajahama marsikat sorin dolok ni debata do dolok basan gok akapucu do dolok basani maribu-ribu do hureta ni debata di tonga-tonga nasida do Tuhani hirasinai di bagasan habadiaon pinuji matuhani ganupari dok pe di paporsaton tuhita
debatado mangurupi hita, ido sahatna. Martua do aka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Tindakon maha porsiautai songona hinatindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudosan na tumopalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imana tunubuhon ni si Maria nagabi-gabian siantondi parbadia andoran so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pahuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamon ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatudosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate ahu porsea ditondi parbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak na umate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul di pesta parningotan di hananaik ni Tuhan Yesus sadarion ima naparjolo topik sadarion tarhicat Yesus tuban wagijang jalaro ibana muse. Di bagasan bahasa Indonesia, Yesus naik ke surga dan akan datang kembali. Napaduahon, parjamita di bagas ibadah pukul 15.30 ima amang pendeta Abner B. Panjaitan MDiv, paragenda Sintua Roria Burnadeak, kolektan, song leader, pemusik, operator slide, sound kamera, boy mata cermati, songon natar surat. Napatuluhon, dipatupa huriat tado sadarion, ima pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus, ibadah adongdo mulai pukul 6.30, pukul sia, pukul 15.30, dohot 17.30. Songonima sunggul-sunggul di bagasan sadarion. Horas.
Amin di batana sumurung sian saluhu roha imana mangaramoti. Hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Purian itu hata dihamu amanami nanami haha anggi pinaribot barita nauli di pesta parningotan. Hana naik ni Tuhan Yesus sadarion iman tersurat di buku ulauni apostel bidusada mamuka mas yang ayat sada sahat tu ayat 10 sada ujah hama tutong-atong-ata songonoma didok hatana nunga sidung nian hubain ale Theophilus barita na parjului taringot tu saluhut ulaun dohot puda na pinukkani Yesus sahat rodi ari hahihisatna dung jolo dipatihi ibana marhide hide tod di porbadia akka apostel na pinili nai dung jolo dung salpu haporsuhon natinaon nai di patadap podo dirina mangulu tunasida marhite-hite lantadda imana pinatarida honna dirina tunasida leleng ni 40 hari dohot makatahon taringot tu harajaon ni debata jadi dina domu ibana dohot nasida dipatihi mak naso jadi meret nasida sian Jerusalem sojolo di paima baga-baga ni amai nabi nege munai sian au ninna ai do dididihon si Johannesi alai todi porbadia do didihonon tuhamu dang pola piga arinari laos disunggul akan apunguima ibana akanin nama pajonjongon muna ma saunari ale Tuhan harajauni di Israel alainin nama madok nasida dang rodi dihamui ubboto taonna manang obasna nabi nuhul ni amai guru di huasona sabing alai jalo muna do hagugo ni tod di porbadia na songgop tuhamu Gabel siti dangikku mahamu di Yerusalem dohot di Sadok Judea dohot di Samaria sahat rodi ujung ni tanoon jadi dung didok songoni tarhissa maibana di panok noti nasida dungi dihulipi obuni maibana sia jolo ni mata nasida dina tinuluton nasida dope ibana nalawi tu gijang nunga jonjong di labung nasida dua halak parulos na marlinang-linang aka nama dok oh hamu halak Galilea ahama say jonjok kamu mamereng do pagijang anggo Jesusi natarhissa sian labung muna tu banu agijangi narodo ibana sugut songon nani ida muna ibana lao dopak banu agijangi ima yanggo hatana amu akamanami nanami hurian itu hatta di bagasan pestata sadarion dibuat do sada topik ima di ulau sada ayat na parpudi ima ayat 10 sada dikatakan tarhissa do Yesus tu banu agijang jalarodo ibana muse jala di bahasa Indonesia Yesus naik ke sorga dan akan datang kembali mulo tapamana tamanginang borhat kita sian padohan ayat na 10 sada ahari dok disi oh
hamu halak Galilea, ahama saya jonjok kamu mamerengi do pak gija. Halna manusiawi do molo jumpa kita si songno nate terjadi hal yang luar biasa. Masa nasihadi idani akasisian naik. Bahkan mereka merasakan ini tidak pernah terjadi kembali lagi. Holan nasida do akasisian na ujuido na rapak do Yesus. Molo borhati desiania manginang jojo do HP kita holan na mangida tu gijang. Kita hanya melihat kapan Tuhan itu datang, kenapa itu terjadi. HP di bagasa turpukori doko anggo Jesusina terhisa sian banu labung muna itu banu gijang narodo sogot. Artinya gereja dipanggil tidak hanya berpangku tangan menatap ke langit adiga maho Tuhan roho tu portibion, tetapi gereja dipanggil dalam misi, dalam bersaksi di tonga-tonga ni portibion. Tidak hanya menunggu saya sudah percaya kepada Tuhan, saya sudah beriman, tapi hanya diam saja berpangku tangan. Gereja dipanggil di jauh asa dakolan mernida hana naik ni Tuhani tu surgo. Tapi bagaimana gereja itu terpanggil bekerja melakukan atau melaksanakan misi Allah. Odora nang perjulo nang dohonon nami tu hita. Dakola situa, dakola parhalado, dakola padita, guru huria wiel pro diakones yang dipakai oleh Tuhan untuk bersaksi. Aulau ni halakidui. Tapi kita semua dipanggil oleh Tuhan mau bersaksi, mabaritaho tarigot Tuhan geheon Kristusi di tonga-tonga di portibion. Maka iman sejati bukan hanya menunggu. Iman orang percaya itu bukan hanya menantikan kedatangan Kristus itu sendiri, tapi bagaimana kita Bapak Ibu molidok di Matius 20 ayat 10 sia 10 ayat 20 ayat parpudi di dokdo lao mahabut sadok portibion. Pergilah ke seluruh dunia ini, beritakanlah, kabarkanlah Injil, kabar baik kepada semua umat. Ikon nama Bibel lo asa berberita nauli bukan sebatas itu Bapak Ibu. Memberitakan Injil Tuhan itu bukan hanya sekedar membawa Bibel, Alkitab, belga-belga tabuan, tukang pusta. Asa dohonot tama nga bersaksi biau, nunga marjamita biau, nunga huwa Bibel, Alkitab tu takia malu sian ngoluku. Bukan hanya sebatas itu. Tapi bagaimana kita Bapak Ibu? Kalau kita membaca dalam Efesus, tajah Efesus 4 ayat 20 sia. Adok si Paulus disi tutur kata sopan santun, etika yang baik itu adalah salah satu bentuk kita bersaksi atas kebaikan dan kemurahan Tuhan, atas kenaikan Yesus ke surga. Dan gabe hola panoto behita, bukan hanya penonton, tapi bagaimana kita tutur kata kita, perbuatan kita. Dalam khotbah di bukit dalam Matius 5 itu dikatakan juga, kamu adalah garam, kamu adalah terang. Tidak pernah Yesus mengajarkan dakya dilo Yesus tu tonga-tonga dia kesisianna hamudo panodang hamudo sira. Tapi orang-orang yang telah menerima Kristus sebagai juru selamat, imannya harus bersaksi. Akodo napinasaha ni turbukotu hita.
Alaniro di hita saluna na marpungu di marpesta hita sadarion. So dia do manada pangabadan di batari tonga-tonga ni pesta hananai naon. Na berjulu di do tu hitan wae. Na mangolu do Yesus nata hati dakoni. Iman nata ida dia estera saat tuai tulu. Allah yang kita kenal dalam Yesus Kristus itu adalah hidup dan mati. Dak tersilang ibana. Alai Yesus na mangului hehe sian namate jala patari dahonon na diri na kingan piga hari teh 40 hari dia bersama-sama dengan murid-muridnya. 40 hari ibana marsaur do akasian nai dohot akajol nama kaholong ibana nalau mangihutton ibana. Di patari dahu Yesus do bukan kuburan itu yang menghalangi karya Allah lewat Yesus. Salidari manginang hita na mangulu di Yesus na tadi dakoni. Iman kita mengajarkan kepada kita Yesus yang kita imani bukan mati dalam kubur, bukan tersiksa lagi dalam salib, tapi dia bangkit naik ke sorga. Asa ido hamonangat ni akan aprosyai odo hamonangan manang natapes taho di bagasan sadarion. Pesta hana naik ni Yesusi madok tu hita. Yesus nata tadai nata haporsiai mangulu du ibana sahat tutikion. Jadi takasno di baritahon si Lukas Yesus na mangulu du ibana. Ido umbain barani aka aposteli lahomar barita nauli. Inilah yang menguatkan para apostel, para pemberita Injil sejak awal kenaikan Yesus ke surga. Ini yang menguatkan mereka. Dan gabe mitop haporsiaonna. Dan gabe sumurut ibana. Telah makati dakut Tuhani. Anak-anak kami, kita na di bagasan Kristus Yesus. Asa dohonot taman waing di bagasan pesta tasadarion. Wado hitan waing dipakai di bata marbarita nauli. Pasahaton taringot Tuha hananaik ni Tuhani bahwa Allah yang kita sembah Allah yang hidup. Allah niro gereja yang hidup bergerak mengikuti panggilan Kristus. Gereja yang hidup adalah gereja yang bergerak mengikuti panggilan Kristus dan gereja yang bersaksi. Karena itu Bapak Ibu, sampai detik ini gereja kita HKBP ada 3 tugas gereja itu. Berdiakonia, marturia, dan koinonia. Jadi khotbah kita pada pesta ini bermarturia, bersaksi tentang bagaimana Allah yang hidup di dalam Yesus Kristus itu menjadi kekuatan dan satu sukacita yang luar biasa. Napa dua hon nang dohonon itu pukodo tu hita dileo do tu hita go hagogo nasian Kristusi molo tatadai bana nama ngulu do Jesusi hape naung nako do bana tu surgui sala idora nan didok na dia opa 1 ayat 2 dileo do huaso hagogoon kolasian Kristusi do hagogoota. Hanya kekuatan daripada Kristus itu sendirilah. Kalau dikatakan ayat 8, bagaimana Kristus yang memberikan Roh Kudus. Todini debata. Asagabe margugu hita. Aidang mardalan huriai, dang mardala garejai, molo so didongalan di todini debata. Todini Tuhani. Kita juga Bapak Ibu anak-anak kami ya. Kalau kita tidak percaya kekuatan daripada Kristus, tidak ada lagi orang yang berdoa. Kalau kita tidak percaya bahwa ada kuasa Kristus dalam hidup kita, dalam doa-doa kita, dan riko behita mar minggu, dan riko behita mar pesta hananaikon. Tapi karena kita percaya, kita beriman, kekuatan daripada Injil Tuhan itu menggerakkan iman kita, memotivasi hidup kita untuk percaya
dan selalu bergantung kepada kuasa Allah itu sendiri. Alanido asa ganuk pita HP morido dia opat dohot dimai. Jadi dia domu ibana dohot insida dipatik koma na sujadi merek na sida sian Jerusalem. Jala sujadi di paima baga-baga amai nabi negina sian hamu. Ai do didihot di Yohanes alai tod di porbadia. Ido di dinokku tuhamu dang piga ari nari. Roh Kudus yang akan kita pestakan pada Minggu tanggal 24 nanti. Kehadiran Roh Kudus lah yang menguatkan kita, yang menggerakkan iman kita, yang memotivasi iman kita untuk tetap bertahan di setiap pergumulan, dalam setiap cobaan-cobaan yang kita hadapi. Hidup bana di 2 Timotius sadai ayat 7 dokon tod dihagogo doleno kutuho dada tod ditahatahuton. Bukan roh ketakutan yang diberikan oleh Tuhan kepada orang-orang percaya, tapi roh kekuatan. Jadi mulupi ya dong, mabak kita marsak. Kalaupun ada mungkin membuat kita kecewa, kalaupun mungkin ada yang membuat kita sakit hati, kalaupun ada mungkin membuat kita merasa kecil, dilecehkan, ingatlah, berserulah kepada Tuhan. Ai ibana do mangaleu gugu tu hita. Ibana do na mangrupi hita. Dia ke persoalan di ngurut tahun. Ibana do na paluaso kita madalani aka perdalanan ngurut tahun. Asa gabelam tatadda. Kristus itu yang telah naik ke surga memberikan yaitu napas dan kehidupan yang kekal. Memang anak-anak kami yang dikasihi Yesus Kristus menjadi saksi Kristus itu tidak mudah. Aidang ulam namura lau pasauto persuruan itu hani. Ai mulido Yesus kan mulu dilepar manang dipasta hurumu siamun leon hurumu habirang. Kalau kamu harus dipasta teh bahasa Indonesia. Ditampar pipi kanan, berikan pipi kiri. Artinya memang ada banyak pengorbanan. Ulu do pindah buruju tudongan, alai juga tiba. Ulu do ni haholo ngadongan, alai kecewa bebain. Iya kan? Adanya mungkin kita memberikan tumpangan kepada teman kita. Di sini dulu aku ya 3 malam. Pai maro uang kos sunina. Nilehoni som aduh karena tinggal di kos diba. HP iba iyo totoi. Tapi bersyukurlah kalau masih bisa kita dibodoh-bodohi orang, jangan kita membodoh-bodohi orang. Iya kan? Mertua mahita mulu budu pe dipakai di batang kita. Kita dipakai oleh Tuhan menjadi berkat. Kami katakan tadi adang ulau namura mengulahon persuruan di Kristus. Menjadi saksi Kristus itu, melakukan kebaikan-kebaikan itu tidak mudah. Ni leon hatana labok ulu sipata sulpak hatani dongan. Dari mana kau? Suka akulah. Torinda kan? Kadang banyak kita membuat merasa kecewa. Tapi bukan berarti kita anak-anak kami kita kecewa dengan hal yang demikian. Alani ta ingo nakian hal na kedua honi dileo do huaso tu hita ima hagugo na sian Kristusi yang menguatkan hati kita, membuat kita semakin percaya bahwa apa yang kita lakukan itu adalah merupakan bukti saya telah dimenangkan oleh Kristus. Alani jalo tado gugu tod di perbadiai. Jadi dang sibuk behita laho mengelului ya kahaurangan di dongan. Orang-orang yang di dalam Kristus itu sendiri dia akan dimenangkan. Dak saya mengelului haurangan di dongan, dak saya mengelului aka surungna keistimewaannya. Tapi dia selalu percaya bahwa orang-orang yang tetap percaya kepada Tuhan itu fokus menjalankan tugas dari Tuhan. Hal yang ketiga, gabesi tidangi menjadi saksi, bukan hanya berkhotbah tetapi hidup mencerminkan Kristus. Menjadi saksi Kristus di tengah-tengah dunia ini. Bukan seperti kami katakan tadi, dang naik ke nama buan Alkitab dipakai ho
sibongmu, hakalungmu, salib, KTP Kristen. Itu menjadikan kita menjadi saksi Kristus, bukan. Tapi bagaimana kita anak-anak kami? Hidup kita mencerminkan Kristus, membawa kasih dan berani mengakui Tuhan di setiap kehidupan kita ini. Unang ditikim mangako kolako do halak Kristen isi dan berani memartangian. Bama Tuhan itu sioro nak anggurak aku gudang nih nasoha hapur tua. Berani menyaksikan imannya, berani mengakui Tuhannya di situasi apapun. Ido denok naik gabe siti dangi menjadi saksi Kristus di tengah-tengah dunia ini, di tengah-tengah kehidupan kita. Maka Injil itu bukan itu berita nauli hidup Kristus itu menembus batas kebencian di tengah-tengah kehidupan kita. Doa-doa kita sebagai pembawa Injil Kristus itu membuat hidup kita semakin berjalan melampaui batas-batas dunia ini. Alanido saya totong mata ingot. Taulahumma dipakai di Tuhan itu apa ya? Unang majulan non jolo matuang bajolo wow asa upake diriku gabe pasahatu barita nauli. Di HKBP 25 tahun itu sudah bisa menjadi sintua. Saya nggak tahu ada keluarga kita di Batam. Di Batam itu banyak naposo jadi sintua. Karena usia 25 tahun. Dimulai dong gusah kamu gabe talu sintua. Trojalo bu ibado lapor tuhuria. Biar saksi Kristus itu tidak dibatasi lagi. Tapi bagaimana kita tetap menyerahkan hidup kita itu. Panggilan itu bukan ditentukan waktu. Bukan harus tua dulu baru pendonau. Guru sekolah minggu juga ya. Syaratnya apa? Harus maka tidak kena porsiaon. Untuk memegang apa namanya sana itu? Sound medo, dohot multimedia, dohot song leader, pemain musik. Semua kita boleh dipakai oleh Tuhan bersaksi. Bersaksi tentang talenta-talenta yang kita miliki. Yang kita memiliki untuk bersaksi tentang kebaikan Tuhan. Karena itu anak-anak kami asa gabe di paluas kita bersaksi. Selagi Tuhan masih memberikan, itu nyanyian rohani ya, selalu kita nyanyikan. Hidup ini adalah kesempatan. Undangan no dung marsahit, dung ngemetua ho berbe Tuhan nyan uju posowau naenggo nyan ale omma alantikiku alanion alanian banyak alasan. Yang terakhir anak-anak kami yang mau diinginkan oleh firman Tuhan hari ini, unang setata betul langit, ulahumma, unang setata be, alai apa yang menjadi kerinduan kita bersama. Mata kita tertuju pada pengharapan surga, tetapi tangan kita tetap bekerja di bumi ini. Mulut adope nang hehe Kristus nang naik tu surgoi bukan berarti amanginang dihita saluna hanya melihat ke surga kita, hidup kita. Tapi bagaimana kita, tangan kita ini, hidup kita ini tetap bekerja membawa salam, damai sejahtera di tengah-tengah di Portibion. Sekali lagi anak kami, saya selalu ingatkan, mulut anak kos sonuaing di son, tinggal ho di jabuni keluarga, di jabuni si petaho, bawalah hidupmu menjadi berkat. Unang gabe arsa ni rohaho, jangan menjadi batu sandungan, jangan menjadi beban. Mulununga tabba ilmumpe, jadi semakin rendah hatilah. Unang ala amung mudo inongmu tamba SMP do torjok kaliho. Gak tahu mama itu, gak paham mama itu, gak pernah mama kuliah, tornimmu. Ibadah nama lekomangan. Jangan menjadi batu sandungan. Kalau ilmu pun lebih tinggi dari orang tuamu, pengetahuanmu lebih tinggi daripada orang tuamu. Kalau menurut kamu,
tapi jangan menjadi batu sandungan. Tapi bagaimana kita rendah hati, hidup kita menjadi berkat. Berkat bagi dirimu, berkat bagi orang lain, berkat bagi orang tuamu, berkat bagi Tuhanmu. Atau di pargugui di bata mahita lam tapa jojor ma pabahenan ni di batai jala lam tapa hibul marohata tapa jono ma dirita tu di bata asang giat parsidohot kita diingana na pinarade ni Tuhan ini dia kena prosia di bana nunga tarhisat di bana nunga naik Kristus itu surgo para dihon ingana do dihitai atau dihita saluhuna lam tahati dako maibana marhiti nguluta dipakai ijudo hita huria na mangulu di tonga-tonga di portibion mamaritahon hahe hananai nai tu surgo hasonangani amin martang yang mahita ali Tuhan Jehovah di batama nami moleate marohanami diho di bagasan botarion las rohanami Tuhan di pesta hananai mutu surgo tarhis satu Tuhan jalarodo peho laho mandopot tami asiro hamale Tuhan nami sa itu tong matugu-tugu hami asa borhat tami mamaritahu baritan nauli marhiti hata pangalaho ng pabahiran nami unang loas nami Tuhan gabi batu partu Tuhan batu sandungan ala gabi pasu-pasu mangulo nami si buat dame si buat kolong si buan lasiroha di dia pihami Tuhan maringanan di dia pihami Tuhan mangula akolon nami sa itu tong tugu-tugu hami Tuhan unang loas ngulu nami di lilianan niaka portibion alai dongani urupi hami Tuhan laho manadda nunga udai hami holong ni rohami asalan takasma pakkang udu honon nami di holong ni rohami laho pahotton diri nami maka tidakon guar munabadie saya parar mangulu nami gabi merpanidangyo kami Tuhan marhiti hata dohot pangalaho nami di tonga-tonga ningulu nami siganu pari asiroham sisa dosa nami di bagasan Yesus martangnya kami Tuho amin. Urian itu hata tapuji Tuhan atas yang buka di nomor 522 hut mahita papung pelian. Bina luar itu ratai
pilihat tuado pani di bata martangya kita. Ali di bata manamina di banu gicang. Odo harorwan ni saluhu silelehon na denggan. Dohot na sauli basa na moliutus. Upasatami mas yan na dilumitu hami pilihan nami tuho. Sejala may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasya kami pilihanon. Pati bulan na rajaw mo dito ang atong huriam doho di portibion. Buhay marohanay marihiti-hiti todim. Asalam tadahami gudang ni silang lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marihiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan Yesus nang manaik tu banogijang na hundul siamun ni ade bata. Asa nga po dohot amuliaw madiho ro di saleding liling na. Namalasi roha do hami nuaing lanaong monako. Jala di babangki di bataho gabi raja di atas ni salhut. Halongangad do sudi dalam ay di patutor ho dirim tutor ni salhut. Alay gabi tumibo siyan sa sudi jala marudi guar. Asal lopit salhut ulunitot marsobat ho jalaganu pamangan marhatoboton hodo Tuhan moliate marohan ami tuho ala naung diuka podala tu banogijang gabe situan imalipo namangodiho kami tu di bata saya pasu-pasu mahuriam namaringana dope di hasianganon pai mamarpungu hami di labungmu saya pasaut mabaga-bagam tuakka suruammu lehot tu nasida sahala dohot hagugun sian banogijang asamar mulia guarmu di portibion saya ajari maak pertohonan ni huriam asa hobar tulum ni roham akka aturan pamisangion dohot panugnoguon nani aturohon nasida di huriam saya gonggom ma pamareta saya gonggomi jala paretai ma huriam di tano batakon asalam rara jala monang huriami leon abistara sian banogijang tu akka iduk nami tu akka padita guru doho tua kasitua asalam maraturan huriam di tanaon saya pajonjong harajaumu di bagasan rohanami asa marhirasi rohami mangului dohot mangyutoko pahot marohanami tuho asa huati dako kami mangulu manang mate behami hodo Tuhan nami saya payam mahatam dohot dame di huriam asa yungotami dadah sianganon inganan nami alai di banogijang di labung mido saya ramo di mana manggonggomi hami doho raja do suruan napi nabangkitna lehot tu nasida hapistaran sian banogijang dohot uduk ni roha asa doho nasida mangului paretam pasu-pasu masaluhu perpunguan ni halak Kristen sai ho mana dongan nasida jupa marpungu di gereja di persikolaan nang pe di bagas nabi sai lam lokangi sia kami dosa do sudi na pasorato kami di hasianganon asalam malungu kami paimahon harorom mangalapami tulabung ni amanami i amin aliamanami na di banogijang sai pinarbadia magowarmu saya roma harajaonmu saya saut malom ni roham di banotongos songon na di banogijang leuma tuham sadar nong luan siapari sisa marusanami song panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tu gitu panguncunan padua mahami sian pangago Muri bagasad dami jalo hamu pasu-pasu nasihat tuhata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho
Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim.